Lakour Dapel pa'n fer okenn lord pour Speaker Lasanble Nasyonal donn sertifika Msye Frank Elizabeth konmkwa i nepli en manm Lasanble Nasyonal. Sa i klarifikasyon ki Prezidan Lakour Dapel in fer bomaten dan sa zafer. Msye Elizabeth in dir i kont sa prosedir e ki i pou al proteste devan Lakour Konstitisyonnel. Sa i konsern en desizyon ki Lakour Dapel ti rann alafen son dezyenm sesyon pour sa lannen dan zafer sivil. Sa pli o lakour dan pei ti dir Lakour Konstitisyonnel ti'n mal enterpret Konstitisyon ler zot ti dir ki Speaker, Dokter Patrick Herminie, pa ti oblize donn Msye Frank Elizabeth en sertifika pour enform li ki i ti pe ganny ranplase konman en manm proporsyonnel dan Lasanble Nasyonal. Ozordi, en semenn avan ki Lasanble Nasyonal i reouver, Prezidan Lakour Dapel, Ziz Francis McGregor, ki ti ansyen Speaker Lasanble, ti'n apel tou le de kote pour zot vin ekout klarifikasyon lo sa kestyon sertifika. Toudabor, Ziz McGregor ti demann pozisyon le de kote. Avoka Speaker, Attorney General, ti dir son kliyan ti anvi gidans lo si i vreman oblize donn sa sertifika. Msye Ronnie Govinden ti dir sa i sirtou apre ki Msye Elizabeth ti'n anvoy en let kot Speaker pour demande ki i reganny son syez dan Lasanble, ki i ganny lapey ki i ti devret gannyen konman en MNA depi ki i ti ganny tire le 30 Oktob 2007, e ki i osi ganny peye konpansasyon. Msye Govinden ti dir Lakour Dapel ti fer resorti, letan zot ti ziz dan faver Msye Elizabeth, ki zot ti pran an konsiderasyon lefet ki dan son rapel, Msye Elizabeth ti tir sa demann pour li retourn dan Lasanble Nasyonal e osi pour li ganny peye domaz. Ki Lakour Dapel ti dir sa letan ki Msye Elizabeth ti'n plito demann en zizman lo prensip konmkwa son drwa konstitisyonnel ti'n ganny vyole. Letan i ti pran laparol, Msye Elizabeth ti dir i ti'n vin ankour pour li proteste kont sa kalite sesyon ki i ti dir Lakour Dapel ti pe fer pour premye fwa. Msye Elizabeth ti dir Lakour Dapel ti notifye li pour vin ankour atraver en let ki i ti resevwar le 26 mwan pase. Me Msye Elizabeth ti fer resorti ki ti napa okenn laplikasyon sorti swa kot li oubyen kot Msye Govinden ki demande ki Lakour Dapel i ekout kek zafer. Msye Elizabeth ti fer resorti ki lo televizyon nasyonal, Msye Govinden ti dir ki son kliyan, Speaker, pou donn li sa sertifika dan en dele letan rezonnab. E nou bezwen enplimant desizyon sa Lakour. Ziz McGregor ti dir Lakour Dapel pa pe reekout sa zafer akoz zizman ti kler. E ki parey Lakour Dapel ti dir dan son zizman, Msye Elizabeth ti'n rod en deklarasyon an prensip. Prezidan Lakour Dapel ti dir dan son zizman, Lakour Dapel pa ti'n fer okenn lord pour ki Speaker i prezant Msye Elizabeth avek sa sertifika. I ti azoute ki sa ti akoz sa desizyon Lakour Dapel ti konsern sa ki pou arive alavenir, savedir ki alavenir Speaker pou bezwen donn nenport MNA sertifika konman 30 zour notis avan ki zot ganny ranplase. Msye Elizabeth ti dir i pa satisfe avek sa klarifikasyon Ziz McGregor. Mwan, mon pa dakor lafason ki sa zizman pe ganny enterprete, e i kler pour dir kes dan Lakour Konstitisyonnel ti enn lo sertifika. E sa zizman Lakour Konstitisyonnel ti restrikte lo sertifika. E ler nou'n ariv dan Lakour Dapel, vreman drop bann lezot, mon bann demann ki mon ti pe fer devan Lakour, e nou'n konsantre lo sertifika. Akoz ler ou ganny en sertifika dapre Konstitisyon, i annan bann lezot lenplikasyon ki vini apre ki ou ganny sertifika. E sanmenm sa ki nou'n lager pour dir Speaker i merit donn en sertifika. Ler i donn en sertifika, parey mon'n dir, pou annan lezot lenplikasyon. E Speaker i konnen pour dir i annan lezot lenplikasyon, e se sa ki pe refize donn en sertifika. Msye Elizabeth ti refize konfirm sa ki ti'n ganny dir ankour, konmkwa i ti'n demande ki i ganny remet dan son syez Lasanble e osi ki i ganny peye domaz. OK, mon'n ekrir en let Speaker, en let ki without prejudice. E ler nou dir without prejudice, se en korespondans ant mwan avek Speaker ki pa pour konsonpsyon piblik. Savedir i pa pour konsonpsyon medya oubyen konsonpsyon Lakour Dapel. Me selman mon'n ekrir en let Speaker, me selman mon pa pou fer okenn komanter lo konteni sa let ki mon'n ekrir Speaker. Kestyon se, ki ou pou fer la prezan? Bon, premyerman, mon le fer li kler pour dir napa okenn laplikasyon devan Lakour Dapel ozordi bomaten. Mon pa'n fer okenn laplikasyon. Ronnie Govinden, ki avoka Speaker, pa'n fer okenn laplikasyon pour demann en klarifikasyon zizman. Akoz sa zizman li menm i kler. E i dir Speaker i bezwen donn mwan en sertifika. E fransman, pour mwan dir ou, sa ki'n arive ozordi dan Lakour Dapel i tre, tre danzere e i en presedans ki kree en sitiyasyon kot demen bomaten nenport ki dimoun i kapab ekrir en let e Court of Appeal i zwenn e i fer en sitting. Mwan, mon lentansyon la, se pour al devan Lakour Konstitisyonnel pour anrezistre formelman mon protestasyon ki mon'n fer verbalman devan Lakour Dapel bomaten. Lo son kote, Speaker Lasanble Nasyonal i dir ki i pou donn son reaksyon lo sa size pli tar.